Pathian min thangṭhat si ko seh. Christmas thla si kan lunglawmhnak hi a speed vun ṭha ngai hna rua ti ka ruah. Nin zan lei caan zong ah hiti bantukin caan ṭha kan hmu kho hna i ka lung aa lawm tuk. Thawngṭha ka chim hlan te lunglawmhnak hun chim ka duh i hmasa bik ah hika kan fanu Jessica Dawt Ṭha Chin hla kan sak piak i ka lung aa lawm tuk. Amah ka zoh in khan zeitluk in dah ka upat ti kha a ka theihtermi kha zapi sinah vun chim ka duh. A nu le a pa he hin siangkai ṭi kan si. High school kan kai ṭi hna i nizan ah a pa nih mihi Jessica cu si tiah a ka ti ka hmuh khan ah hi tluk in mah kan upat menh ti kha kan hmanthlak kha kan hawile pawl ka he kuat hna i kha rak i tuak cio u kan fale pawl he an nungak an tlangval dih cang hi ti kha ralrin ka he pek ve hna. Hi hika hmun ah hin lunglawmhnak chim ka duhmi cu Brisbane in hika hmun ah kan fanu te zong a vun tel kho hla kan sak piak tikah hin ka lung aa lawm tuk tikha hika hmun lunglawmhnak vun langhter ka duh. I phadi tlangval pawl hi hi ka hawipa le ka hawinu fa si namah tin tuak cang ko ti kha vun langhter ka duhmi si seh law ka palh si cu a nu le pa nih a kan chim ṭhan te ko lai ka remh ṭhan te ko lai. Lawmhnak tampi ka ngei. Pahnihnak ah lunglawmhnak chim ka duhmi cu hika hmun ah a rak chuakmi nulepa nan zate cungah ka lung aa lawm. Christmas thla chung kan phan hna i Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cungah a chuah cemtuak kan tuah lengmang hi a si. Birthday tuah timi cu a nungmi lawng nih tuah a si. A thi cangmi hna birthday zeitik hmanh ah an tuah bal lo. A sullam cu Vawleipi nih hin kan i theih lo pi hin kan biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si ti kan aupi khi a si. Cucaah ni caan zongah hin cu lunglawmhnak sining chungah a nungmi kan si hna tikah hin kan sining zeizong vialte sining chungah hin Bawipa dawtnak amah a tongmi kan si khawh nakhnga ding ca hin nihin ni zanlei caan ah hin thawngṭha chim le sawm kan duhmi hna cu a si. Thawngṭha ka chim hlan ah pakhat te hmasa bik ah vun chim ka duh. Washington DC cu America President umnak khualipi pakhat a si. Vikhat cu Washington DC i train station ah metro station ah zingka te ah mipa pakhat tayo violin a tum i cu ah cu minung tampi cu tlanglawng cit ding ah khan chet ti an i hnawh hna i i hnawh hnawh ngai in khin a tli a lemi zong an um hna i a tummi thawng ka homen nih an he ngai lem lo ti an ti. A cheukhat ngakchia pawl nih khin an theih i an hun i mer i an vun ngeih nih khin an nu le pawl nih ra zok ti khan an vun dawh an rawt chih hna. Ka ti a vun ngaimi hna hi minung pakhat pahnih te lawng khi an si. Suimilam pakhat chung khi cu violin cu a tum ti an ti. Cu pa cu mi zeidah a si tiah cun Joshua Bell timi vawlei cungah violin violin tum a thiam bikmi tiah an timi a si i a luan cia ni hnih te ah khan Boston timi theater chungah cu violin a tummi hla kha train station ah khan a hei tumpiakmi hna kha a si. Boston khua i a tum lio ahcun minung pakhat nih ṭhuden pakhat ah dollar 100 in cawk dingah a cu an i cu i a khat tein an ngaih ti khi an chimmi cu a si. Sihmanhsehlaw train station ah hei tum tikah cun minung tampi nih khan a tummi kha an thei ti lo. Amah a si le si lo zong kha an hngal lo. A theimi cu ngakchia tlawmpal le upa pakhat hnih te lawng nih an si. Nazi pakhat a tum ah khan dollar 35 kha a hmaika an he thlak piak ee tiah an ti. Zeidah chim ka duh tiah cun nihin ni caan ah hin Bawi Jesuh Khrih zong hi kan lakah a rak um ve, a chuak ve natein a theithiam lomi hna minung tampi hna thil dang kong ah kan he buainak nih hin Jesuh Khrih a kaltakmi tampi kan um ko hna ti hi cucu kan thinlung chungah thawngṭha ka chim hlan ah nan chiah dingah vun sawm kan duhmi hna cu a si. Tucaan ah Mara kan u kan nau hna sinin Pathian hla an sakmi kan ngaihnak caan si lai i hla an sak tik paoh ah a sullam ka thei lo natein ka thinlung in khin ka uar zungzal. Ning caan le caan zong ah hin hlasak dingah vun sawm ka duh hna i anmah kut bengh buin vun sawm ta hna usih. Lawmhnak tampi ka ngei. Atu in sakmi kha a sullam cu ka thei lo natein ka thinlung in ke he ngei ke theih khawhmi cu cungnung bik ah thangṭhat siseh, lei cungah daihnak um seh ti hi a si ko tiah ka ruah. Sile selo cu nanmah tein vun tuak cio ve te ko te kha. Nihin ah thawngṭha chim ka duhmi cu a tlangpi in lawmhnak thawngṭha mi vialte caah ti hi chim ka duhmi cu a si. Luka ngan pahnih, a ngan pahra, a hme hlei nga, a ngan 24 chungin hi kong hi tawi tein chim khawh ka hun timhmi cu a si. Lawmhnak thawngṭha ti hi i ruahṭi hna usih ti kha ka duhmi cu a si. Luka nih Bawi Jesuh Khrih kong a ṭial tikah hin Luka nih hin biapi ngai in a chiahmi hna le a dang Bawi Jesuh Khrih kong a ṭialtu hna he aa dannak tete kha thil tampi a um. Matthai nih cun Bawi Jesuh Khrih cu Messiah Pathian Fapa a si tiah a hun cawihler lio ah Luka nih cun Bawi Jesuh Khrih hi mi fapa mi nih mi fapa a si minung in a ummi a si ti kha a langmi Pathian a sinak kong kha fakpin a langhter ve lengmang ti kha kan hmuh. Cu bantukin an i dannak chungin Marka nih Bawi Jesuh Khrih zultu sinak tiah a hi hmuhming cu Jesuh Khrih he umṭi kha Jesuh Khrih zultu sinak tiah a hi chimmi cu a si. Sihmanhsehlaw Luka nih cun Jesuh Khrih zultu sinak timi cu Jesuh Khrih he hmunkhat ah kalṭi journey with Jesus tiah a ti ve. Zeidah langhter ka duh tiah cun Luka cauk kan rel a si si ahcun khualtlawnnak kong, lamkalnak kong, khualtlawnnak tuanbia tampi kan hmuh lai. Baibal ca kha a hramthawk in Luka ngan pakhat in kan zoh si cun Mary sinah vancungmi an langhnak, vancung in vawlei ah an ratnak kong kha kan hmuh. Mary nih thawngṭha a theih tikah nau ka pawi lai ti theih tikah a hawi a chungkhat a simi Elizabeth sinah a va kal i a va tlawnnak kong zong kha kan hmuh. Joseph le Mary sinah ngakchia kha zampi u a ti hna i an he zampinak kong ti bantuk Jesuh Khrih khual a tlawnnak kong ti bantuk khi thil tampi tampi kan hmuh i a zate in hnarcheu uak hi khualtlawnnak kong Jesuh Khrih he hmunkhat ah an kalṭinak kong khi a kan hmuhsakmi cu a si. A donghnak zongah thihnak in a he thawh ṭhan hnu zongah khan zultu pahnih hna Emmaus khua lei i an hei kal lio ah khan Jesuh Khrih an sin i a hei langhnak kong kha Luka nih a hei ṭial tikah hin a sullam cu Jesuh Khrih zultu a simi cu nifatinte nunnak ah hin Jesuh Khrih he kalṭi a herh i kalṭi nun a si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cucaah cun pakhatnak ah Luka nih a kan chimhmi cu Jesuh Khrih zultu sinah Pathian ka zum, ka piangthar, a hrintharmi ka si tiah aa timi cu Jesuh Khrih he hmunkhat te ah kalṭi hi a si tiah a kan cawnpiakmi cu a si. Khrihfa nun cu Jesuh Khrih he kalṭi a si ca hin Jesuh Khrih he kalṭi lo a si ahcun zeitluk hmanh in rak kal len cang zongah santlai lo a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duh. Chok ko hna seh poi lo ma ti kha nuam pah mi si. Khualtlawng ṭimi chungah lam cungah Jesuh Khrih he kalṭi loin amah pi lawng a kalṭimi kong kha Luka nih a kan chimmi cu Luka hleiriatnak chungah kan hmuh i cucu mi zeidah a si ti cun Pharasi pa kha a si. A nunnak chungah amah le si khawh tawk in a nunnak lamthluanpi chungah khan he kal cuahmah ko i aa he zuam cuahmah i amah ṭhatnak in Bawipa kei cu cheuhra cheukhat ṭha tein pemi ka si. Khi ngunkhuai khawlpa nak khin ka ṭha deuh. Ṭha tein ka nunnak kaa pe ti amah le a si khawh tawk in aa he zuamnak aa peknak kong kha tampi a si khawh chungin a he chim i aa zuam natein Jesuh Khrih he a kalṭimi a si lo caah khan a lam kha a hmaanter lo i a nunnak a hmuhter lo ti kha kan hmuhmi cu a si. Ni caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna na nunnak kan nunnak sining chungah hin kanmah sinak in kan i zuam sek len ve ko lai natein Jesuh Khrih duhnak le amah he kan kalṭi lo a si ahcun kan i zuam lennak le kan i pek lennak hi santlai lo a si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cucaah cun zumhnak nun kan timi hi kal a herhmi khi a si. Baibal ca hika hmun ah Luka ngan pahnihnak chungah zeidah kan hmu ti ahcun cuka hrawng ah cun an turun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um tiah a ti. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran, sihmanhsehlaw vancungmi nih a thawh hna i nan thin phang hlah u. Zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai tiah a ti. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cungah a chuak cang tiah an sinah thawngṭha thenh hmasat bikmi hna minung cu mi zeidah an si ti cun tuukhal mi an si. Tuukhal cu kan hnulei zongah Simon Bawi nih a kan chimh cang i minauta zei rel lomi an si. Amah le si khawhnak in biaknak lei ah a rak i zuammi a lam aa palmi hna biaknak lei i upa tlangbawi hna le cawnpiaktu saya hna sinah Jesuh Khrih a chuak cang tiah thawngthanh a si lo. Zei ruangah minung nih kan i zuam len ko natein kan tuahnak aa palhmi sining chungah hin Jesuh Khrih a lang kho lo. Nihin ni lawng ah si lo i hlan liopi zongah cu bantuk palhnak kha um ko caah hin hika hmun a rami hna zong hi kan nunnak chungah hin kan i ralrin a herh zungzalmi cu kan philh lo dingmi cu cucu nun cu a si ti kha hika hmun ah vun langhter kai duhmi cu a si. Cu bantukin cun nan sinah ka ratnak cu nan ca thawngṭha he a si tiah a ti. Cu thawngṭha nih cun mi vialte kha lunglawmhnak a pek hna lai tiah a ti. Mi vialte lunglawmhnak pek timi hi a har ngaingai. Kan hei theih tawn lengmang mi cu a inn papa nih vom a kah tiah an ti. A theitu pa kha a hngilh kho ti lo an ti, rawl ei kho lo ti si. A hnu a theih ṭhanmi cu a a kuai an ti, a ti a mitkuh thaw ten it kho ṭhan ti si cu. Cu bantuk cu kan si. Kan hun lei ah kan hawipa pakhat nih a chim pah thlomthlam mi cu Lian Do Nal nih scholarship annih tefa kha a hmu, sianginn kainak bawmhnak tangka tampi a hmu tiah an ti. Aa nuam ti lomi nu le pa an tam tuk tiah a ti ti si cu. Sitak le sitak lo ka thei lo mu. Zeidah ka chim duh tiah cun thawngṭha te kan hei chimmi khi midang ca keimah ca si nain te nangmah ca a si ti lomi khi a tam tuk. Kan Khrihfabu chung zongah a tam tuk men lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih hi vawlei cungah chuah tikah hin minauta santlai lo zei ah a rel lomi hna sinah khan Bawipa a chuak cang tiah thenh hmasat bikmi cu a si. Cu bantukin cun ni nizan lei caan zongah hin kei cu mi santlai lo, mi nauta, zeihmanh lo ka si tiah aa hngalmi hna nunnak sining chung lawng a si loin Bawipa cu a chuak cang tiah a hngal kho i a cohlang khomi kan sinak ah hin Jesuh Khrih hi chuah a duh ve ti hi kan sawm kan duhmi hna cu a si. Aho paoh hi mi santlai lo lawngte kan si dih natein santlai lo ka si tiah aa cohlangmi kan tlawm tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih kan tong kho lo. Aho paoh hi misual kan si dih ko natein Bawipa kei cu misual ka si, khamh a haumi ka si, ngaihthiam a haumi ka si ti hi a cohlang lomi kan tam tuk caah hin sual ngaihthiamnak a hmu lomi kan si ko hna. Baibal ca nih lunglawmhnak mi vialte ca lunglawmhnak petu thawngṭha a tinak Jesuh Khrih hi vawlei cungah ratpi a sinak thawngṭha cu zei he dah aa pehtlai tiah cun Luka ngan 24nak a donghnak kan rel a si si ahcun zeitindah kan hmu tiah cun caang 40 le caang ruknak ah annih cu a thawh hna i Messiah nih cun sifahnak a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Messiah cu thihnak a in lai i nithum ni ah a tho ṭhan lai. Cu amah min in cun sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai tiah a ti. Bawipa nih a kan pekmi thawngṭha bia lunglawmhnak conak timi hi nu le pa hna zeiindah aa thawk tiah cun sual ngaihchihnak timi chun aa thawkmi a si. Sual ngaihchihnak, sual ngaihthiamnak ti nun aa thawkmi a si. Ni ni caan ah hin Pathian cu Laimi nih kan zumh ko natein sual aa ngaichih lomi zumtu kan tam tuk rua te ka ruah. Sual ngaihthiam a si rih lomi, sual ngaihthiam ka si cang tiah a cohlang kho rih lo i amah tein aa zuam cuahmah rihmi hna, amah tuah a herh ti lo natein i phurunnak he thilrit a phor rihmi hna, Malaysia Delhi lio i a cangmi thil ruangah atu tiangah a thil a ritmi tampi nan um kho men. Bawi Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiamnak hi sual ngaihthiamnak a si. Hi vawlei cungah tei ding ah a har bikmi hi sualnak a si. Lon ding ah a si kho lomi, kan minung sinak ah a um kho lomi cu cu sualnak hi a si. Kan thinlung, kan nunnak, kan thisa sinak chungah a ummi nunnak kan tei khawhnak hnga ding ca hin Pathian nih hi vawlei cungah kan piatna ngan bikmi phisinnak ding caah a kan pekmi cu a fapa a si. Cu a fapa nih cun na sualnak ngaihthiam dingah nin an hngah ko hna ti hin sawm kan duhmi hna cu a si. Cu sual ngaihthiamnak na co khawh nakhnga ding caah cun sual ngaihchihnak nun hi kan ngeih cio a hau ti kha nan philh lo ding kan philh lo dingah fakpin kan nunpi dingah biapi tukmi cu a si ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Bible ca chungah Luka nih Bawi Jesuh Khrih kong a hei chim tik paoh ah tuan deuh zong kan chim cang. Jesuh Khrih nunnak lamthluan ah hin amah Jesuh Khrih he kalṭi nunṭi lengmang hmunkhat te ah lam cungah kal lengmang nun hi a si. Tukhal hna sinah khan nan ca khamtu a chuak cang tiah tiah khan khamtu kha an hmai kha a chuahpi lo. Jerusalem khua, Bethlehem khua, sorry, Bethlehem khua a chuak cang. Cuka cun va kal u law ti kha a chimmi hna cu a si. An timi cu caang 15nak zawn a ngan pahnih kha kan vun zoh lai. Cun vancungmi hna nih cun an sinah cun vancung in an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua cun va kal u si law Bawipa nih a kan chimmi cu a kan chimmi thil cu va zoh tuah u sih an i ti. Cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchia cu cawrawl einak kuang i chung i a rak ih kha an va hmuh. Tuukhal hna nih an tuahmi thil hi ka hmun ah vun langhter ka duh. An theihmi kha Bawipa nih a kan chimhmi cu tiah an cohlan khawh. Nihin ni caan ah hi ka hmun ah a rak i pummi nulepa u le nau hna, Pathian bia chimh kan si tikah hin Bawipa nih a ka chimhmi a si tiah na cohlan khawh ve ding hi biapi tuk. Cu kan cohlan khawh lo si ahcun kan nunnak ah hin lunglawmhnak conak ding ca hin tampi kal kan herh rih tinak a sullam si hnga. Pakhatnak ah Bawipa nih a kan chimmi cu tiah an ti. A pahnihnak ah va kal u si law Bawipa nih a kan chimmi thil cu va zoh tuah u sih tiah a ti. Khrihfa nunnak lamthluan kan timi hi kal i va zoh a herhmi nunnak a si. Kal loin phak khawh lomi lamthluan a si. Laimi tampi Pathian aw kan hngal na tein kan piattananak cu kan hngalhnak hmun ah kan ṭhu peng rih. Kal a herhmi tampi kan ummi, theih a herhmi minung tampi kan um hna. Theih a herhmi hna nih Bawipa nih a kan fialmi kha kan theih ding a herh tuk bantukin a thei cangmi hna nih kan kal i kan va zoh ding, kan va phak dingmi hmun ah hmailei kan kal dingmi nun zong a um ko ti hi hika hmun ah vun langhter ka duh. Cu bantukin cun kan kal tik zong ah hin kan va hmuh a herhmi cu zeidah si ti ahcun cawrawl einak kuang chungah kan ca pek a si i lunglawmhnak sualnak teinak a kan petu Jesuh Khrih amah kan va hmuh kha a si. Jesuh Khrih hmu loin zeidang kan va hmuh a si ahcun kan kalnak lam zong hi i palh khawh rih a si ko ti hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si caah hin nihin ni caan zong ah hin Bawipa Bawipa kan tinak lawng ah si loin Bawipa Jesuh Khrih sim hrimhrim hi kan nunnak ah kan kawlmi a si maw? Hmuh kan duhmi a si maw? Ngaih kan duhmi a si maw? Kan hmuh duh taktakmi hi Jesuh mah a si siloah zeidang dah a si ti kha kan philh lo dingah ralrin ding tampi um ti kha vun langhter ka duh. Bawi Jesuh Khrih he hmunkhat in kalṭinak lamthluan cu Khrihfa zultu Bawi Jesuh Khrih a zummi nunnak a si tiah Luka nih a kan cawnpiak tikah hin cu lampi cungah cun a kan dawntu a dong tiang phak loin a kan umtertu a kan pialtertu thil hi a um tiah a ti. Pahnih a chim. Pakhatnak ah hakkauhnak. Chaw le va mirum mi caah cun vancung pennak chung luh cu kalauk ṭhim kai luh kha a fawi deuh tiah a ti. Zei ruangah mirum mi caah cun vancung pennak luh a si kho lo tiah a ti. Baibal nih Timote chung zongah kan cawnpiakmi cu tangka duh hi zeizong vialte sualnak vialte hram a si tiah a ti. Hika hmun a ṭhumi kan zapi te hna hi tangka a duh lo kan um lo men hna lai. Tangka kan duh tuk a si si ahcun Bawi Jesuh Khrih kan zulhnak lamthluan ah hin phan kho loin a kan duhpiakmi a kan kamhmi zungzal nunnak phan loin lampial i lamtlau khawh a si. Lam kan tlau nakhnga ding caah ralrin a herh tukmi cu hakkauhnak a si ti hi Luka nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucu na ngaih sual ve si ahcun na kaltak lo a si ahcun Pathian nih pek an duhmi zungzal nunnak vancung pennak chungah zeitik hmanh ah na phan kho lai lo kan phan kho lai lo ti zong kha ralrin dingah hika hmun ah kan chim duhmi cu a si. Pahnihnak ah Luka nih a kan chimmi cu vawleicung thilri duhnak tlaihchannak hi a si. Cu zong cu hakkauhnak he aa pehtlaimi ṭhiamṭhiam a si. Hi vawlei cungah hin atu i WA hi cultural heritage tiah an ti thingkung ramkung vawlei hi hlan lio pin a umnak a sau tuk cang i a man a sung tukmi a si ti kha an chimmi cu a si. Sihmanhsehlaw cozah zong nih a he tuah khawh lomi cu cu vawlei chungin cun sui tampi man ngeimi thilri tampi a chuak khawh tikah khan company ngan ngan BHP Billiton ti bantuk pawl sinah khan a he zuar tikah khan WA cozah men nih khan tangka duhnak ruangah khan vawlei cung a sunglawi tukmi a man a sung tuk i vawleipi nih heritage a si tiah ruah komi zong kha a he zuar cuahmah ve ko. Ka chim duhmi cu hakauhnak duhfahnak kan timi hi pumpak ca lawng hmanh ah si loin ram ca zongah cozah ca zongah hin al dingah a har tukmi ṭhawnnak a ngeimi a si ti kha vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun nu le pa u le nau hna nan i ralrin lo kan i ralrin lo a si si ahcun hi vawlei cungah hin nuam tein nun kan duh lai i cu nun kan duhnak ahcun vancung nun kan sung sual lai ti hi phan ngangai ummi cu a si. Hi vawlei cung ca lawngah na nung lai vancung nun na philh a si ahcun cucu vawlei cungah ngaihchia bikmi kan si khawhnak hmun kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak ah va kal u sih tiah an ti. Pakhatnak ah cun pakhatnak ah va kal u sih tiah an ti. A pahnihnak ah Bawipa nih a kan chimmi cu va zoh u sih tiah an ti. Bawipa nih a chimmi hna cu Jesuh Khrih hmuh kha a si. Ni ni caan ah hin Jesuh Khrih a hmu rih lomi nun kan si si ahcun kan nunnak chungah hnangamnak, lunglawmhnak timi hi hmuh khawh, ngeih khawh a si lo ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Michael Reeve timi nih cauk pakhat a ṭial i thonghnih le kum 15 a ṭialmi chungah ca pakhat te vun share ka duh. Pathian hi zeizong vialte hrampi a si caah amah hnulei kan chit cu zeihmanh lo nunnak sining chungah kan va kal a si tiah a ti. Pathian hi zeizong vialte a ngei dihtu kan nunnak hi Paul nih chim ning si ahcun Khrih thawngin Khrih chungah Khrih caah nungmi kan si tiah a ti. Khrih chungah Khrih thawngin Khrih caah nung ding kan si. Kan nunnak kan zeizong vialte hi Pathian chungah a ummi a si i cu Pathian kha hnulei kan chit a si si ahcun zeihmanh lo nunnak sining chungah kan va kal khi a si. To walk into sin is to walk into unbeing. Minung silonak chungah kan va kal khi a si tiah Michael Reeve timi nih hin a ti. Zeidah ka chim duh tiah cun ni ni caan ah hin Pathian hi hnulei na chit tak a si si ahcun asiloah vawleicung chaw le va hakaunak kha Pathian nakin biapi deuh ah na chiah si si ahcun zeihmanh lo sining chungah na nunnak kha na kalpi a si. Hi vawlei cungah Bawi Jesuh Khrih hi a chuah tik zongah duh a nungmi, a ṭhawng tukmi siangpahrang sinak in a chuak lo i bawhte sinak in harnak a ing kho dingmi cawm le ken a herhmi nunnak sining chungah a chuak. Cu bantukin cun kan nunnak chungah hin kan Pathian nih hi vawlei cungah hin Pathian nakin duh a nung deuhmi thil tampi thim ding kan ngei ko natein cu vialte kaltak in amah aa thim khomi, aa thim ngammi nunnak chungah kan kal dingmi hi Bible nih a kan duhpiakmi cu a si. Cu nunnak kan kal tik lawngah hin lunglawmhnak thawngṭha bia timi Pathian lawng sin lawnglawng in kan hmuh khawhmi lunglawmhnak timi hi kan co khawh ti kha hun langhter ka duh. Stephen Lawson timi nih Foundation of Grace timi cauk a ṭialmi chungah hitin a ti. Whenever the church become increasingly man-centered, she began the downhill side, often without recovery and always to her detriment. A chim duhmi cu Khrihfabu hi amah zawnpi lawng aa ruah tik a si ahcun rawhralnak lei ah chuk lei ah ṭum hram aa thawk a si. Cu tikah cun i sersiam ṭhan khawh ding zongah a si ti lo i harnak chungah aa va i paih bantuk khi a si ee tiah a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, hi Khrihfabu zong hi hi Khrihfabu ca lawngah kan nun a si si ahcun rawhnak chungah kan kal kan i thim khi a si. Bawi Jesuh Khrih nih a kan hmuhsakmi hi vawlei cungah Jesuh Khrih pek a si tikah hin Luka nih a kan hmuhsakmi a kan chimmi cu Jesuh Khrih hi miphun vialte hna caah aho paoh ca a si ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Aho paoh ca a simi thawngṭha an nunnak sinah sual ngaihthiamnak, sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak aupi a herhnak kong kha Carson te, Judson te ti bantuk pawl, Pathian a rak hngalmi hna, Pathian aw a theimi hna nih khan an i umpi kho lo i Laitlang ah an rak phun ve ca hin nihin ni caan han Pathian a hngal khomi miphun kan sinak cu a si cu. Anmah zawn lawng kha an i ruat lo i midang zawn ruahnak lungthin a ngaihtertu hna cu Bawi Jesuh Khrih hi kanmah ca lawng si loin miphun vialte hna caah vawleicung miphun vialte hna caah a si timi nunnak an ngeihnak hi a si. Cu nunnak i ngeih lo si ahcun hi vawlei cungah a sunglawi tuk kan timi zong hi tlaih khawh si lo i duhsah tein rawhralnak chungah a kan phaktertu an cang ko ti kha hika hmun ah vun langhter ka duhmi cu a si. Lunglawmhnak timi hika hmun ah vun langhter ka duh. Luka ngan pahranak chungah zeidah kan hmu ti ahcun lunglawmhnak kong he pehtlai in Bawi Jesuh Khrih nih a zultu minung 70 a he thlah hna i an va kal tikah khuachia an ṭhawl, mizaw an damter hna. An rak kir i Bawipa na min in khuachia kan ṭhawl, mizaw kan damter hna tiah an ti an lung an an i lawm tuk. Jesuh Khrih nih lunglawmhnak kong he pehtlai in zultu hna a cawnpiakmi hna cu khuachia nih nan nawl an ngaih hna caah khan i lawm hlah u. Vancung khua ah nan min ṭial a si caah tu ah khan i lawm deuh u tiah a ti. Lunglawmhnak timi hi hi vawlei cungah kan tuah khawhmi ah a si lo i tei khawhmi thil kan va tuah khawhnak chungah a si lo ti kha Bawi Jesuh Khrih nih ngaihter a kan duhmi cu a si. Lunglawmhnak taktak timi cu vancung ah kan min tial a simi khi lunglawmhnak taktak a si tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan timi cu a si. Ni ni caan ah hin cu lunglawmhnak co ding ah hin a tingcomi si ding ah hin Pathian nih hin caan ṭha a kan pek caah hin a nungmi kan si. Cu lunglawmhnak cu mi nih an ngeih khawh ve nakhnga ding caah hin a nunpi i a hrawmhtu Khrihfabu kan si ding zong hi hika hmun ah hin sawm le chim ka duhmi cu a si. Vikhat ah biakinn ah ka ra i biakinn ka rat pah ah kei kan vun lu in ke he hmuhmi cu biakinn kiangkap ah tennis a tu lenmi hna an um. Basketball aa celmi hna an um hna i kanmah Laimi lawng an si lo. Kan inn kan kiangkap i ummi hna Laimi a si lomi tampi zong khi an um ti khi ka hei hmuh. Innchung ka lu zongah kanmah Laimi lawng si loin miphun dang hna zong tampi Pathian an bia ve ti khi cucu ka mitthlam i ke hmuhmi cu a si. Zeidah ka chim duh tiah cun hi kan Khrihfabu hi kanmah Laimi Chin timi chung lawngah nunpi kan tim lengmang si ahcun kan thihter lai. Mah zawn lawng aa ruatmi kan si si ahcun kan nunnak hi hnangamnak lunglawmnak hmuh khawh a si lo. Midang zawn a ruat khomi, midang ca a nung khomi, midang innka on nih a sersiammi Khrihfabu kan si ve ding zong hin a biapi tuk ti kha hun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih thawngṭha a kan phorh tik zongah hin Bawi Jesuh Khrih hi amah ca lawngah a nungmi si lo i Paul nih Korin chungah kan cawnpiakmi cu mi fapa vailam cung i a thihnak cu minung nih hin anmah ca lawngah nung ti loin an caah a thimi Khrih caah an nunnak hnga ding caah a si tiah a ti. Khrih caah nun kan timi cu kan kiang kan kap i Pathian dawtnak a hngal lomi hna dawtnak an hngalh khawh nakhnga ding caah lunglawmhnak an tinco khawh ve nakhnga ding caah hin cucu a phorh i a hrawmtu kan si ding zong hi a biapi tuk ti kha hika hmun ah hun langhter ka duhmi cu a si. Luka nih cauk a ṭial tikah Luka cauk lawng a ṭial lo i lamkaltu cauk zong khi a he ṭial chihmi cu a si. Luka cu Paul a hnulei in a zulmi sibawi doctor a si ti kha Bible fimthiammi hna nih a kan cawnpiakmi, a kan chimhmi cu a si. Luka nih lamkaltu cauk kong a he ṭial tik zongah Paul nih rian a ṭuannak, Peter nih thawngṭha bia a chimnak kong, Peter nih Jew mi hna sinah, Judah mi hna sinah thawngṭha a chimnak kong kha hnarcheu hrawng a si. Cu hnuah Paul nih Jerusalem khua in i thawk in Rom khua a hei phak i miphun dang hna Pathian dawtnak a hngal lomi hna sin i thawngṭha a hei chimnak kong zong kha a hun pehmi cu a hei si. Zeidah langhter ka duh tiah cun Luka nih hin Bawi Jesuh Khrih kong a hei ṭial tikah hin a hei langhter zungzalmi a hei kan hmuhsakmi cu Bawi Jesuh Khrih hi Judah mi ca lawng si loin miphun vialte caah pekmi Pathian Fapa khamtu a sinak kong kha a kan hmuhsakmi cu a si. Lamkaltu cauk Paul rianṭuannak kongah dawntu, dotu, thongtlaknak, hremnak ti bantuk thil tampi a um liangluang. Cu vialte ummi cu R.R. William timi pa nih a tawinak in a chimmi cu central message of Act is that nothing can stop the gospel. Central Message of Act lamkaltu nih a chim duh bikmi cu Pathian nunnak thawngṭha bia timi hi zeihmanh nih a kham kho lo ti khi he chimmi cu a si. Pathian dawtnak thawngṭha bia kan timi hi nangmah le keimah nih kan he zum lo zongah kan zum khawh nakhnga ding caah na cohlan i na zum khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak a ngeimi a si. Rom cozah zong nih a doh kho lo i vawlei a thleng i a teitu thawngṭha bia a sinak kong kha kan hmuh. Paul kha Rom khua thong an thlak i thonginn chungah a um i a chuak lai maw an tha lai maw a fiang loin khan Luka nih a tuanbia kha a hei donghter. Phundang kan chim si ahcun Luka nih Bawi Jesuh Khrih zultu hna rianṭuannak kong a ṭial tikah hin Paul a rianṭuannak zong kha a dihnak in khan a donghter lo i thonginn in a chuak lai maw a chuak lai lo ti aa hngal loin khan a hei chiah. Zeidah a hei duh ti cun amah hnuah a zummi hna nih hin Luka nih Pathian nih hi miphun vialte hna sinah Pathian dawtnak thawngṭha bia aupi ding ah hin minung tampi nih hin pe a herhmi hna minung tampi an um rih ko ti kha a kan hmuhsakmi cu a si. Cu bantukin cun nihin ni caan zong ah hin nangmah le keimah zong hi cu tuanbia pehtu dingah Pathian nih ṭuanvo pekmi kan si. Cu tuanbia Pathian dawtnak thawngṭha bia midang nih an theih ve khawh nakhnga ding ca hin kan hmur kan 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 chim khawh lo zongah kan nunnak in langhter hna usih law cu lunglawmhnak nunnak sining cu midang a hrawmh khotu kan si ding kha nini zan le caan ah hin sawm le chim ka duhmi cu a si. Donghnak bik ah zeidah chim ka duh tiah cun kan chim lengmang bantukin Bawi Jesuh Khrih zultu sinak cu nunnak lamthluan ah amah he kalṭi a si caah hin nihin ni ah Jesuh Khrih he a kalṭi lomi kan si si ahcun Jesuh Khrih he kalṭi cang hna usih. Zeitluk hmanh in kan i zuam len zongah kan tuahmi a hmaan lo si ahcun Pathian nih a kan i tinhmi hi a kan tinhpiakmi hi kan phan kho lai lo. Luka ngan 15 chungah kan hmuhmi cu fapa tlau pa kong kan hmuh. Fapa tlau pa nih lunglawmhnak cohram aa thawknak cu ka palh, misual ka si, na fa si awk hmanh ah kaa tlak ti lo ti aa hngalh i a pa sin i aa mer i a pa lei a va kirnak nun khan aa thawkmi a si. Nini caan ah hin cu nunnak Bawipa kei cu misual mipalh ka si ti hngalhnak he Bawipa lei ah kir zong hi lunglawmhnak conak ding caah a ṭha bikmi, a dik bikmi, a hmaan bikmi nunnak a si ti zong kha a kan hmuhsakmi a si ti zong kha hun langhter ka duh. Cun a dang pakhat kan hmuhmi cu lam sorry Luka pahnihnak chungah tuukhal hna nunnak sining chung zongah Khulrang in va kal u si law Pathian nih a kan hmuhsakmi cu va zoh u si tiah Bethlehem khua an kal tik zongah khan a chimmi cu khulrang in timi kha a chim. Khulrang in ti tikah hin Mary zong kha Elizabeth sinah khan i hnawhnam ngai in a va kal ti zong kha Luka nih hi a kan chimmi cu a si. Khulrang hnawhnam ngai in timi khi zeitluk rang in dah a kal timi a sing speed khi a chim duhmi si lo. Lungtak tein Pathian nawl an he ngaihnak chung i an nunnak sining kha chim duhmi si. Cu bantuk zeidah chim ka duh tiah cun kan nunnak kan sining chungah hin a rang ngai in kan va tuahmi khi a biapi mi si lo. Hmaan deuh in hmaan tein kan nunpi i kan kalpi mi tu kha a biapi mi a si. Lungthin takin kan nunnak in kan i nunpi kha Bible nih a kan duhpiak mi nunnak cu a si ti kha hika hmun zongah hun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, Christmas caan chungah Bawi Jesuh Khrih kan ca a chuakmi hi lunglawmhnak petu Bawi a si. Lunglawmhnak thawngṭha na co dingah hika hmun ah hin Pathian nih a kan pekmi kan si. Cu lunglawmhnak kan timi cu hi vawlei cungah hlawhtlinnak va hmuhnak chungah si loin vancung ah kan min ṭial a sinak chung in hmuhmi lunglawmhnak tinco ding kha a kan duhpiakmi si cain lunglawmhnak kan kawlnak zong hi hi vawlei cungah si loin hi vawlei pinlei a ummi kan Pathian nunnak sining chungah hin lunglawmhnak a hmu khomi kan si ding zong kha a biapi tuk ti zong kha hika hmun ah hun sawm kan duh hna. Cu lunglawmhnak kan comi kan sungkhual kan sungsualnak hnga ding caan a kan dawntu thil cu hakauhnak le vawlei cung thilri vawlei tlaihchannak hi a si ca hin cu zong cu kan i ralrin lo a si si ahcun Pathian nih a kan kamhmi zungzal nunnak hi kan phan kho hna lai lo. Hakauhnak vawlei cung thilri tlaihchannak hna zong hi i ralring hna usih, kaltak hna usih law. Bawi Jesuh Khrih kan caah chuakmi hi Bethlehem khua tukhal hna an va kal i an va hmu i an va biak bantukin hin Jesuh Khrih pakhat lawnglawng hi kan kawl bikmi, hmuh kan duhmi, kan he kal hnawhmi, kan he nun hnawhmi, kan nunpimi hram ko seh ti kha Bawi Khrih min in sawm le chim ka duhmi a si. Kan zate ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.